¿Quién llegó? ¿Quién? ¿Quién? ¡El alguacil, Roy! Sí. Ay, Borbón, me asustas. Jajaja, gusto de verte también. ¿Lo mismo de siempre? Con mucho hielo. Este calor me está matando. Por cierto, quedaste en platicarme algo que quedó pendiente. ¿Alguna vez te habían dicho que eres más chismoso que una mujer? Vamos, hombre. Aquí estamos en familia. Quizás me veo tranquilo el día de hoy, pero vengo de presenciar un juicio. ¿Recuerdan el asesino de la villa? Ah, sí. Ajá, claro. ¿Tú sabes quién fue? Resultó todo un Ni idea, caso ni idea. retorcido. Vengo exhausto. Todo comenzó con el famoso asesino que masacró a toda una familia entera. ¡Oigan! ¡No! ¡Corte! ¡Esto no es una pesadilla! ¡Producción! Regresamos. El acusado resultó ser un verdadero loco. La familia Grims se encuentra reunidos en esta tarde para atestiguar el juicio de un supuesto culpable de una tragedia vivida. Sí, de una masacre aterradora. Para ello, tenemos presentes a los padres de la familia de los difuntos, de las difuntas víctimas. Por esta desgracia, ahora nos encontramos todos reunidos aquí para poder dar comienzo a este juicio. Quienes ahora no logran llenar su vacío, luego de saber las atrocidades del acusado que se encuentra entre nosotros. Conforme a la evidencia por parte del grupo de investigación que ha efectuado las autoridades, se ha reconocido los siguientes cuerpos. Udrek Grims, Clicia Grims, Marius Grims y Tila Grims. También los cuerpos de todo el escuadrón de seguridad, junto con los sirvientes. Tenemos al alguacil del grupo de investigación y seguridad al mando, Roy de la Brecha, que tiene un informe para nosotros. Adelante. Me declaro testigo de presenciar al susodicho culpable luego de rescatar a las últimas víctimas del crimen, la señorita Aiden Grims, quien venía protegiendo a su hermano menor, Chris Grims, quienes los tenemos aquí en el juicio para dar refuerzo a este hecho con la evidencia de lo sucedido. Como voz de la guardia declaro que el acusado Hermín fue detenido luego de hallársele con un cuchillo en mano mientras forcejeaba con Arlinda, la sirvienta que defendió a los dos chicos de las manos del agresor. Desafortunadamente, la señora Arlinda no logró vivir. Bien. He allí el testimonio. He allí el testigo del caso y guarda de los jóvenes sobrevivientes. Un testigo en contra del acusado, señor y señora Grims, en representación de ustedes, nuestras más sinceras condolencias. ¿Algo que tengan que decir? Pena de muerte a ese infeliz. No logramos recuperar a Desto. En verdad esto es un infierno. No es justo. Hermín, confiábamos en ti.
Confiábamos en ti. No. No, esto es una equivocación. Hija, ven, trae a tu hermano. Según las leyes establecidas y decretos sellados como respaldo ante las cuartas regiones monarcas, se declara y se condena al acusado como máxima amenaza para la población. Debido a la balanza de Osilius, se determinará la ejecución por guillotina, a menos de demostrar con hechos lo contrario. Es ahora el tiempo de nuestro acusado para abogar por su propia vida. No podrá defenderse. No podrá defenderse. Silencio. Aiden, diles la verdad. Hermín, te escuchamos. Maldito. Mala. Mala mujer. Si me permite, debo agregar que ese hombre padece de problemas mentales. Eso no lo hace inocente. Casi todos mis hijos han muerto y ese imbécil no los traerá de vuelta a la vida. Mamá, disculpen. Yo quisiera decir algo. Aiden. ¡Guardias! ¡Sujétenlo! No se le pasará. Es solo un ataque de nervios. ¿Por qué defiendes a ese asesino, hija? Mamá, Hermín no fue el culpable. Yo estuve ahí. Yo puedo testificar de todo lo que vi. Aún recuerdo cómo comenzó todo. Al principio todos lo culpaban. Inclusive él se nos llegó a perseguir porque fue manipulado. La señora Arlinda resultó ser la causante de la muerte de mis hermanos. Con su permiso, ¡Silencio! Entre la oscuridad, esa mujer se transformó en algo aterrador. Creíamos que era Hermín. No soportábamos oír aquellos aullidos aberrantes. Tuve mucho miedo. Es confuso, pero Hermín fue manipulado por ella. Como si fuera su marioneta. Aquella mujer levitaba por el aire con un aspecto indescriptible. Sus manos esqueléticas sujetaban a Hermín. Él tenía un cuchillo en sus manos. Su vista estaba perdida. La presencia maligna de Arlinda lo utilizó para poder acuchillar a mis hermanos. Al final, Hermín se negó a las órdenes de ella. Por
por lo que Arlinda nos amenazó. Mencionó en múltiples voces espantosas que todos nosotros seríamos castigados por la nigromancia. Y Hermes nos defendió de ella. Fuimos sacudidos por una fuerza tan oscura que estuve a punto de perder la cordura. Solo sé que caíamos de la ventana y corrimos, Chris y yo, con todas nuestras fuerzas. Gracias, pequeña, por compartirnos esto. Eso explica por qué solo encontramos a Hermín con cuchillo en mano. Inspeccionamos el cadáver de Arlinda, incluso su cuerpo se pudrió de forma acelerada. No hay actualmente rastro de ella. ¿A qué te refieres con no hay rastro de su cuerpo? Así es, se desintegró su cuerpo. ¡No! ¡No puedo hacer eso! ¡No! Tú fuiste el culpable. No, yo no fui. Perdón que interrumpa. No pude perderme este juicio. Este acusado de nombre Hermín, o como así lo conocí cuando estuve en prisión, me platicó toda su historia, incluso he descubierto esto. ¿Un libro? Es un memoria muy antiguo. San Francisco de Tadeo me lo encargó con mucho cuidado. Un viejo amigo de la parroquia. Es un seminarista que se ha dedicado a estudiar las fuerzas oscuras, entre ellos la nigromancia. Con el permiso de todos ustedes, los nigromantes se encargan de traer al mundo ¿cómo se llama? A todas esas almas en pena, incluso a doblegarlas cuerpos débiles de espíritus, tal como el caso de Hermín. Por lo que el hombre solo fue un instrumento en manos de una fuerza maligna de ultratumba. Está fuera de nuestras manos, incluso para la Guardia de Defensa. Disculpe, pero yo no creo en la magia negra o esa brujería que están nombrando. Esto resulta ser más complicado de lo que parece. El acusado agoniza. Se ve que sufre con esa tortura. La nigromante puede estar entre nosotros. Incluso puede que Hermín sea, su ventana. Declaro que es inocente. Pero lamentablemente la nigromante lo seguirá utilizando por el resto de su vida. Es esclavo de este mal desde que leyó en la biblioteca su propio himno de los muertos. Arlinda siempre le encargaba limpiar libros. Eso lo explica todo. ¿De qué están hablando? Todo escrito puede adulterarse en un manuscrito maldito que puede condenar tu vida. Incluso aquellas hojas de sentencia que están en tus manos o este mapa que traigo en mis bolsillos.
Cualquier cosa, cualquier hoja. Eso significa que Hermín representa una amenaza, con o sin su consentimiento. Mi esposa tiene razón. Si el hombre está condenado a la locura, deberían de acabar con su propio martirio, tal como hizo con el nuestro. No, no pueden ejecutarlo. Él es inocente. Hija, ni la vida de ese hombre es vida. La pena de muerte acabará con su sufrimiento. Es una realidad. No sabemos qué sucederá con él en la muerte, pero por lo menos descansará de este mundo. Confirmo y apoyo su ejecución. Por el bien de todos. Por el bien de todos. Por el bien de todos. Jovencitos, bien, ante las leyes decretadas y la conclusión tomada ante las amenaza a la sociedad como peligro personal, incluso para el mismo condenado, Hermín será sentenciado a la guillotina mañana al mediodía. Se da por concluida esta sesión. No. ¡Qué fuerte! Nunca había escuchado algo así. Yo le creí a ese hombre. ¿Se acuerdan que les hablé del hombre del lobo que derribé? Sí, ese. La hechicería es real y no debemos subestimarla. Mi marido metiendo sus narices donde no le incumbe. Debería de venir a tomar una cerveza bien fría con nosotros. No lo conozco y me agrada. ¡Elsa! ¿Por qué esa cara? Necesito que conozcan a alguien.